Kagubatan. May gagawin kami dito sa gubatan. May hanapin kami dito. Lah. May gagawin kami dito na hanap kami ng mga gulay. Lah. Salam. Salam. Wah, ini sini. Yuk. Ano ba ito eh? Hindi ko palo kayo mo Tagalog guys. Mo Bisaya rin kami. Hindi mo Tagalog. Puro biro. Ang sangan. Ay, anak babaw. Ha? Ay, anak babaw tuto sa. Eh, hawan man eh. Pwede tawan na rin. Gani. Uy. Ini sudah penambahan. Sana ko sulog ng mundo doon. Ba dyan. Dapat ipapastahin. Ini. Ito sebelah pun. Ito lah. Bah. Ulan. Lah. Anjir. Bukan kuang. Ini kembali. Lah. Ipit matanin noon eh. Eh, ba? May turiok. May turiok pula. Lah. Uy.